Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi g'a peuˬ, bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuh hti ve awˬ yanˇ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ po teˇ pawˆ jiˆ k'ai leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha bon biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ August ha pa 9 nyi, 8 nyi, htawˇ laˬ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 13. Oˇ htaˇ Giˉdonˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ gaˬ la ve le. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te ponˬ piˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, yawˇ te taˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ hk'a gaˬ hpehꞈ k'ai peuˬ ve, chi beuꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai peuˬ ve le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ baˬ taˉ laˇ peuˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ Miˇdiˍaˍ chaw hui ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha maˇ cawˬ. G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve pa taw, ngaˬ hui tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ, dawˇ teuꞈ jaˇ tehꞈ dawˇ puiˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui geh cawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Suhˉ jehˬ liꞈ ka naˉ ve 6, 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ Giˉdonˍ kaꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ hui awˬ puˍ awˬ pi hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw Hpaˍrawˇ laꞈ sheh hk'aw hk'aˬ hk'e te ponˬ piˇ ve, hehˉ puiˉ hk'aw hk'aˬ hk'e te sheh laˬ ve, anˇ tuˬ hk'aˬ ma hk'aˬ hk'e te taˍ ve, G'uiˬsha te aˉ ve chaw anˇ tuˬ te tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ aˉ ve yaꞈ nyi maˇ cawˬ k'oˆ ve, Miˇdiˍaˍ chaw yawˇ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve, ciˍ yanˍ laˇ ve, caˬ g'euꞈ ve kaꞈ jawꞈ maˇ haˆ, g'euꞈ jawꞈ maˇ haˆ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ nawꞈ la-oˬ ve kaꞈ nyiˇ shaˉ maˇ haˆ. G'a kawˆ jehˇ ve, g'a hk'awˇ te chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ k'o hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ laˇ-oˬ ve hkawˇ, ngaˬ hui awˬ puˍ awˬ pi co-e htaˇ kaˇ jaw ve G'uiˬsha te aˉ ve a shawˍ k'o chi teˇ hkui G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ laˇ pa taw ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ ve hehˉ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ laˇ-oˬ ve hkawˇ tehꞈ Giˉdonˍ yawˇ nyi ma hk'aw hpehꞈ ve awˬ ceuˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve g'a hkanˍ ve pehˉ jaˇ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve natural disaster tehꞈ k'oˆ loˬ naˉ, သဘာဝဘေးဒဏ်, miˬ hiˆ ve, aˬ miˍ toꞈ ve, iˉ kaˆ uiˍ leh htoꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, chi teˇ hkui k'o mvuhˇ yeˬ yaˇ hpehꞈ pa taw miˬ paˆ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve g'a hpuˇ ve le. Miˬ hiˆ ve Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw k'o miˬ hiˆ ve hk'e ve g'a hpuˇ ve, pa taw g'a luˬ g'a shonˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw oˇ maˇ jaˇ. Teˇ co-e ma hkeuꞈ hkeuꞈ naˉ naˉ te ca laˬ ve kaꞈ, aˬ miˍ teˇ pawˆ heˆ laˇ leh, aˬ miˍ teˇ pawˆ toꞈ, iˉ kaˆ teˇ pawˆ lonˉ baˬ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ kehˬ nawˇ nawˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ cawehˬ k'ai ve. G'uiˬsha nawˬ maˇ nyi laˇ ve laˇ, nawˬ maˇ ga laˇ ve laˇ. Iˉ kaˆ cuˇ leh miˬguiˬ yaˇ maˇ te luˬ k'oˆ ve mehˆ laˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui luˬ peuˬ tehꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e te hk'aˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shu te luˬ laˇ ve, maˇ heˆ k'o shu g'aˇ caˇ laˇ ve naˉ, shu g'aˇ caˇ laˇ ve g'a hkanˍ ve, mawˇ hk'awˇ k'ai laˇ ve, saˍ kehˍ hk'awˇ k'ai laˇ ve, kanˇ hk'awˇ k'ai laˇ ve, yehˬ hk'aw ve mawˇ hk'awˇ k'ai laˇ ve, ca hiˉ yuˬ la ve, ca lu yuˬ la ve, teꞈ chiˉ k'awꞈ te hk'awꞈ maˇ g'a ve, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ ciˉ tuˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve chi yoˬ. Mawˬ htawꞈ teˇ hkeh laˬ leh chaw nyi aˉ htaw taˆ leh laˬ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ mawˬ htawꞈ ciˇ k'ai chehˇ ve mawˬ k'o, teˇ pawˆ tiˉ naˆ baˬ leh aˉ htaw te g'aꞈ chaw leh awˬ shaˍ kehˍ g'aꞈ hpaw-e ve, ca lu yuˬ la ve mawˬ htawꞈ teˇ hkeh g'a tuˬ k'oˆ ve kaꞈ, ca sha ve maˇ heˆ le, ca sha ve maˇ heˆ hk'e kaꞈ, hk'e te lu k'ai laˇ ve teˇ hpaˍ k'o tiˇ pehˍ laˇ ve, teˇ hpehꞈ k'o hpeh k'ai leh hpu lawˬ caˇ ve hk'e teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve, ca taw chaw yaˇ chaw chaweh te laˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ, zuhꞈ maˇ mehˍ caˇ maˇ mehˍ hk'a gaˬ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'e le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ k'o a shu yawˇ te yaꞈ ve pa taw sho-e ve, mehˍ ve, a shu yawˇ te ve pa taw yehˬ k'a k'aꞈ paˆ-e ve, yehˬ k'a k'aꞈ luˬ-e ve, mawˇ jeˬ kaꞈ mehˍ ve sho-e ve, a shu yawˇ tuꞈ yawˇ ca ve k'o lo naˉ, a shu yawˇ te ve pa taw hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mehˆ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ pa taw ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi gaˇ leh, Yawˇbaˆ hk'e le te caˇ nyi lawˇ nyi gaˇ leh, ngaˬ hui g'a hpuˇ tcuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve chi pa taw cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ gaˇ ve. Cawˬ maˇ jaˇ, g'a hpuˇ ve g'a mawˬ ve g'a hpehꞈ aˉ-oˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ le le, hk'aˬ hk'e te yawˇ hui nyi ma hk'aw a naˍ hpehꞈ-oˬ ve, nyi ma hk'aw gaˬ-oˬ ve, hk'aˬ hk'e te gu piˇ g'a tuˬ le. G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ leh chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'a hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a hkanˍ-oˬ ve a. Nawˬ hui maˇ g'a hkanˍ sheˍ ve a. Ngaˬ hui g'a hkanˍ-oˬ ve g'a hpehꞈ-oˬ ve a. G'a hkanˍ-oˬ ve g'a hpehꞈ-oˬ ve chaw hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te nyi ma k'awꞈ dawˇ sha piˇ tuˬ le. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ mehˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve mehˍ k'oˆ ve awˬ lawn chi, Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ pa taw, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha lehˬ nyi ma luˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw awˬ paˇ lo chehˇ taˍ leh dawˇ sha piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Chi mvuhˇ liꞈ 34 taweh 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 16 21 awˬ hk'aw lo, 16 leh kaˉ naˉ uiˍ ve 21 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ chi Haˍgaˍraˆ htaꞈ nyiˇ pawˆ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, yaˇ hu aˬ htaˇ teˇ pawˆ, yaˇ ehˉ paw aˬ htaˇ teˇ pawˆ, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ Haˍgaˍraˆ ga piˇ paˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ceh tiˉ chi hk'e dawˇ haˍ chehˇ ve Haˍgaˍraˆ htaꞈ ga piˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve. 1 Jawˇmawˇ lehˬ 19 awˬ hk'aw lo, prophet Eˇliˇyaꞈ jawˇmawˇ ma Yeˍsaˍbeˍlaˆ kawˆ jaˇ leh g'uiˇ toˇ hpaw toˇ ve heh puiˉ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e ceh ceh leh k'oˆ heuˬ jaˇ ve, mui tehꞈ ca kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'ai ve hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ceh tiˉ yawˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ sha piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 1 Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 19, 20, 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ g'a hpaw toˇ chehˇ ve Daˍviˆ, yawˇ ve g'aˇ va kuiˬ, yawˇ ve g'aˇ peu kuiˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve awˬ lawn, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ piˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, 147 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taweh shehˆ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hk'a dehꞈ a yiˉ taˍ leh, hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma luˬ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ baˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ ve, ponˬ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ chehˇ pa taw leh, G'uiˬsha ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ la htaˇ, haˍ g'awˇ la htaˇ, dawˇ teuꞈ la htaˇ, chaw yaˇ taˇ ca g'aˇ va, G'uiˬsha ceh tiˉ g'aˇ va leh G'uiˬsha geh ponˬ kuiˬ ca tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o hk'a leh, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ shiˍ a ve yoˬ k'oˆ ve naˉ, G'uiˬsha kaꞈ shiˍ a ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui nyi ma hk'aw hpehꞈ ve hk'e yawˇ kaꞈ nyi ma hk'aw g'a hkanˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e k'awꞈ le, Laˍzaˍruˆ suh kuiˬ awˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ Maˍhtaˆ kaꞈ Maˍriˆ kaꞈ hawˬ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve. Oˇ ve geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi pa taw, ngaˬ hui hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ a ve, na g'a ve, ga laˇ tuˬ ponˬ laˇ tuˬ yawˇ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ a ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve g'a hkanˍ ve g'a hpehꞈ ve chi, peuˇ maˇ te hk'awꞈ piˇ a k'o ngaˬ hui chehˇ maˇ g'a-oˬ. Maˇ te hk'awꞈ tuˬ ve, ngaˬ chi hk'e te laˇ ve, oˇ hk'e te laˇ ve, chi hk'e te luˬ laˇ ve, chi hk'e te shoˆ laˇ ve, peuˇ maˇ g'a te hk'awꞈ k'o, a loˉ ngaˬ lehˬ suh kaꞈ mehˆ maˇ meꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw htoꞈ ma k'oˆ le, k'awꞈ te hk'awꞈ ve ngaˬ ve kanˉ ngaˬ te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve, ngaˬ hui chaw yaˇ te hk'awꞈ ve ngaˬ hui hk'oˆ k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te hk'awꞈ a k'o, awˬ ceuˬ hk'a mehˍ yoˬ, hk'a chiˇ e yoˬ. Hk'e te G'uiˬsha te hk'awꞈ tuˬ teh taˍ sheˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve g'a hkanˍ k'o G'uiˬsha k'oˆ piˇ. Mehˇchawˇma teˇ g'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve g'a hkanˍ pa taw, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ g'a maˇ cawˇ teˇ pawˆ pawˆ teˇ pawˆ k'oˆ piˇ leh, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ chehˇ maˇ g'a-o ve pa taw leh, suhˉ g'a te peuˬ piˇ ve k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hto piˇ, teˇ pawˆ pawˆ teˇ pawˆ hto piˇ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui ve k'awꞈ te hk'awꞈ ve ngaˬ hui maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te hk'awꞈ ve chi awˬ paˇ lo hk'a mehˍ hk'a chehˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ k'o, maˇ heˆ ve hk'e taˇ te chehˇ taˇ tiˍ jehˇ a k'oˆ ve naˉ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chaw suh kuiˬ k'ai k'o le, hawˬ ha te k'o taˇ hawˬ k'oˆ ma, nawˬ taˇ hawˬ k'oˆ ma k'oˆ ve, maˇ heˆ chaw suh kuiˬ k'ai k'o leh hawˬ ha te k'o haˉ hawˬ piˇ a k'oˆ ve yoˬ. Haˉ hawˬ baˬ piˇ a, nawˬ chaw hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma haˍ ve, nawˬ nyi ma yuˬ tiˍ maˇ g'a ve, nawˬ taˇ ca tiˍ jehˇ. Nawˬ tiˍ jehˇ k'o awˬ leh meuˇ nawˬ awˬ caˆ g'awˬ ve ceh yoˬ. Haˉ hawˬ hawˬ baˬ piˇ, hawˬ tcuh a le awˬ lawn k'o, hawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o g'uiˬ ve awˬ yanˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cawˬ ve, hawˬ ve awˬ yanˇ k'o hk'a lehˬ hawˬ baˬ piˇ a, ha lehˬ ve yanˇ k'o ha lehˬ laꞈ sheh htaˇ leh ha lehˬ piˇ a. A shu yawˇ awˬ yanˇ yawˇ cawˬ ve pa taw, yuˬ tiˍ a leh tiˍ jehˇ a leh, hawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ tiˍ jehˇ a ve, taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve chaw, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ hk'a shuˍ ehˍ, naˬ k'o naˬ k'oˆ ehˍ, ha lehˬ k'o ha lehˬ k'oˆ ehˍ, hawˬ k'o hawˬ ehˍ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve a hkaw-anˬ yoˬ. Nyi ma hk'aw lawˬ ehˍ k'ai tuˬ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ geh yuˬ k'ai piˇ a. Yeˍsuˆ k'awꞈ na ma k'oˆ le, Maꞈhtehˍ liꞈ 11, 29 awˬ hk'aw lo kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ ve taˇ tuˬ taˇ taˇ ngaˬ geh henˇ yuˬ-oꞈ. Ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ leh ngaˬ ve taˇ tuˬ taˇ sha leh ngaˬ ve mawˇ g'a loˍ ve nawˬ hui ve nyi ma kaꞈ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ chehˇ ve. Ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ ve, ngaˬ hui nyi ma luˬ ve, ngaˬ hui dawˇ haˍ ve, ngaˬ hui dawˇ teuꞈ ve, ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ a pa taw yawˇ geh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chiˇ mvuh 55, 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve hkui paˇ lo teh piˇ a k'oˆ ve, 1 Peˍtruˆ 5:7 awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ pa taw nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ a tehꞈ k'oˆ ve, Piˇliˇpiˆ liꞈ awˇ hkawꞈ leh suhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ law maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve leh chiˇ mvuh ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve awˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ chaw ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ baˬ taˉ-oˬ ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ ve tehˉ k'awꞈ lo k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ mawˬ ve maˇ heˆ, mawˬ ve yoˬ. Maˇ shiˍ maˇ heˆ, shiˍ ve yoˬ. Maˇ ponˬ laˇ g'a ve maˇ heˆ, ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Chiˇ baˬ laˇ ve maˇ heˆ, teˇ geh chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ baˬ taˉ, maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve awˬ ka tiꞈ Heˍbrehˇ 13 ka naˉ 5 nyiˇ taw teˇ taw hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve cawˬ ve. Chi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ g'a hpuˇ kaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ law ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ mehˉ piˇ. Ngaˬ hui htaꞈ na g'a laˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ laˇ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'aˇ ve chaw, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ g'a ve k'oˆ ve chaw, awˬ nu ve chaw maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ cawˬ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui ha lehˬ la tuˬ yoˬ, dawˇ sha la tuˬ yoˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ponˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha hpawˇ hk'a biˇ hpfuhˆ k'oꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a lehˬ k'uˉ tiˍ piˇ a tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh a k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw, chi teˇ shiˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi hpawˇ ve chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi k'ai mvuhˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ sheˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ jiˇ loꞈ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve, teˇ haˉ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ceh tiˉ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ na g'a laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve tehꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ shiˍ taˍ leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve heuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hti la ve te leh mvuhˇ meh meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ suhˍ jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ leh chiˇ mvuh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve leh, yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ, chaw moˍ chaw cuˇ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ le le G'uiˬsha geh laˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ le le ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw ha tehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ piˇ ve hk'e le, g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ ga laˇ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ. Chehˇ haˍ naˍ gawˬ ve chaw kaꞈ tu gaˬ la leh bon yehˬ lo laˬ gaˬ la tuˬ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'e, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh faˆ hkoˆ hk'a suhˍ hk'awˆ zuhꞈ taˍ ve mehˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ aˉ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yoˬ law k'o, aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ ca htaˇ, yawˇ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ ve hk'e, bon yehˬ laˬ gaˬ ve teˇ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve, a poˍ a pi teˇ g'aˇ le le hk'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, bon chiˇ mvuh ve, tanˇ ve luˬ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw ca piˇ maˇ g'a ve, ca dawˇ maˇ gaˬ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˬ lehˬ ve htaꞈ g'a ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ ve, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. G'uiˬsha a loˍ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ ceuˬ le ponˬ k'ai biˇ k'ai leh daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ te ve hpehꞈ leh haꞈ ve